tháinig go héireann sin timir sé ríist. Sin nach líomú a tháinig sé leis, sa bhfuil sé scapte an creide, sa bhfuil sé bhéad an pá gannaí. I mú go bhain fréidir na neir ní bheach sa go bne tá mar bhríí leis. Well, tá go tháinig sé go héireann bliant fadó chuin agus tháinig sé chun an chreide caitleach is Skype agus fuair sé réile na near nibhilug agus inneomh ceann muid lápáirc le práid chud a bblion. Fear múnte, dámalta. Tháinig sé go héireann le hín creidir Skype le hí caiitre gach nó Skype agus fuair sé réile leis na ihir nibh se ní san fiapain sna de se nÉarlamh a gnámaní ach ní mór an tam me Nnéarlamh horta ri. Tháinig níomh páirc go héireann chun creidir Skype agus fuair sé réile na near nibhilug. Ceann muid amá chola mórta le práid. Tás an tháinig sé réileann le creidir Skype ach ní chuil me leite faoi a chun Scoil bheag tá sé tháinig sé ring sé siúd i mór na le ráfuoi tá sa té bainna múid pí spré sé 7 mórta piscraic mátí sé gearú práid teidir le duna. Siar bheith gannach tá an go scaip sé riligin sé timpplating so tíre dásam. Tháinig ní páirc éireann le mar Slávaí agus sin cinn fao crúpáirc. Bhí me héana an so tá mór a faoi. Sin Naomh Pádraig na héireanna dúd ní san prát dúnú céan dúd duine cinn sa chuibheith tu go éireanne sin las sé leannachta chaitlik an réidir caitlicach bhí sé a Skype fan éireann bhí sé piúsus slíomh mis is cruachmháraic tá cruachmháraic ceann na sin tar go leo ceilear nÉarlamh sé níomh smú nÉarlamh.